Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Oi est giòbia bintidus de su mesi de Dognasanti, bieus ita acuntèssiri. Gastaus su dinai po arrangiai is iscòncius de su tempus mallu. Sa Regioni aberrit is buciacas po aconciai is scòncius de su tempus mallu. Difatis sa Giunta Pigliaru at aprovau su pianu po is rimbursus, sa noda ispratzinada de ruga Trento narat is biventis chi ant sufriu dannus dae su dusumilecatòdixi finas a su dusumiledexotu e is comunus chi ant gastau dinai po apretu peri is acuntèssidas de su dusumiledexotu e dusumiledixaseti, ant a podi arriciri prus de tres vìrgula dus millionis de euro in deretura. Un'atru millioni de euro at essi bessiu po su primìciu de su dusumiladiciannoi. Aici segurat s'assessora a s'Ambienti e a sa Protetzioni Civili, Donatella Spanu, chi sutulìneat sa lestresa de sa faina. Immoi tocat a èssiri lestrus finas atendendi is proceduras po is acontus, serrat Spanu. Totus is particularidadis ddas podeis agatai me in su situ internet de sa Protetzioni Civili. Videoguardiania, Lompint is telecàmeras noas in Igrèsias. Oi a mesudiri, a che sa seu operadora de su cumandu de sa Politzia Locale de Igrèsias est tenta in una cunferèntzia de imprenta Sa presentada de su sistema nou de videoguardiania de sa citadi chi at a atendi a sa ferara de totu is logus prus arriscosus. Sa centrali operadora est assetiara a che su cumandu de sa municipale e dae inia partint totus is acàpius cun is atras fortzas de siguresa. Unu progetu chi at a betiri prus siguresa a is biventis de Igrèsias chi ant a èssiri Noti e diri averiguarus dae totus is guàrdias. Aici narat s'assessori a s'informatizatzioni e a sa politzia locali Francesco Melis. E aciungit su sìndigu Mauro Usai, Custu est su primìciu sceti, difatis seus in idea de ismanniai su nùmeru de is telecàmeras pratzendiddas in logus de importu. E bieus is nùmerus intzandus, cincantacatru telecàmeras, Bintisesi comporaras cun su finantziamentu regionali e atras bintotu chi giai ddoi fiant e ant a intrai in sa retza noa. Fàbricus de interessu pùblicu, atru dinari in finantziària, unu milioni de eurus in prus a is cuatru giai postus po su triènniu dusumiladixaseti dusumiladixannoi Po amparai e aconciai fàbricus de cultu che is crèsias e tres vìrgula cincu milionis in prus a is tres vìrgula cuatru chi giai ddoi fiant postus a disponimentu po ismaniai e aconciai is gimitòrius. Funt finantziamentus postus oi in dì de sa Giunta regionali a pustis de is dimandas meras e sighias de is comunus in apretu po atendi sa manutenidura e s'aconciamentu de is fàbricus pùblicus. Finas a oi funt cincantunu is fainas finantziaras e atru dinari est giai incarrerau in sa finantziària noa. Sanidadi, pianus personalizaus dusumiladixannoi, sa Giunta regionale, asuta de s'inditu de s'assessori a sa Sanidadi Luigi Arru, at cunfirmau su finantziamentu po su dusumiladixannoi de is pianus personalizaus chi ant a depiri essi averaus intru de is primus tres mesis de s'annu nou, cunforma a sa capacidadi econòmica de sa persona e de sa cunditzioni sanitària. Is pianus chi ant essi aparixaus a nou in su dusumiladixannoi Ant essi prontus po su primu de su mesi de maju po is personas cun disabilidadis mannas chi ant a arrici su cincanta po centu de is summas arricias me in su dusumiladexotu cumenti prima parti. A pustis ant a torrai paris su contu. Ocannu funt partius trentotumilacincuxentusitantaseti pianus a profetu de personas disabilis, Quindiximilaesetantaseti prus giòvunas de sissantacinc'annus e bintidumilacuatruxentusitantacuatru prus bècias de sissantacinc'annus. Cunforma a su totus de is pianus, su sitantanoi po centu est in sighidura a s'annu passau e bintunu po centu funt pianus a nous. Mescamenti funt fainas de agiudu in domu e de servìtziu aducativu. Prus pagu meda sa pianificatzioni de is fainas de isport o de socializatzioni, sighint cun zero vìrgula is insertamentus in is centrus specializaus e vacantzas. Eventus in giru, Una scelta in comune, in San Giuanni Suèrgiu unu resonu a pitzus de su scioberu de acabu de vida. S'amministratzioni comunali de Santu Giuanni Suèrgiu, in paris cun s'assòciu Prometeo, ant aparixau un'atòbiu po custu cenàbura bintitres de su mesi de Donniasanti a che sa seu de su Cunsillu Comunali. A su centru de is arrexonus ddoi est s'argumentu Una scelta in comune, unu scioberu a comunu a pitzus de sa chistioni de su scioberu de donai is òrganus a pustis de sa morti, un'atòbiu po connosci e pro decidiri. Ant a pigai parti espertus de su tretu sanitàriu in logu de trapiantus, is amministradoris comunalis e una delegatzioni de trapiantaus. Torraus a arremonai, crasi, cenàbura bintitres, a is seis oras de merì, a che sa sala de su Cunsillu in arruga Roma. Gràtzias po essi sighiu Noas su gazetinu sardu in sardu. Si teneis prexeri si torraus a intèndiri luegus sempri innoi in Canali Coranta. Ariusu.